Бултуур тэриллэрин маннык анааран көрдөххө буоллаҕына, тымныы тыйыс сиргэ олорор буолан, дойдуларыгар оруобуна сөп түбэһэр таҥаһы хабы таҥналлар уонна тыыннаах хаалар туһугар орто сылаас буолуохтаах буоллаай дии. Ханнык да тымныыга тохсунньу ахсынньы тымныытыгар тоҥмот гына дьаһаналлар. Аны дьарыктары үксэ буоллаҕына таһырдьа илии ынньаах, наһаа элбэххэ бу үчүгэй точнай координацияны диэбит курдук нууччалыы эттэххэ эрэйэр дьарык. Ол иһин буоллаҕына таҥастары эмиэ онно дьүөрэлии. Бу бэлэпчи буоллаҕына бу илии көҕүс өттүн бүөлүүргэ ананан тигиллибит. Бу булчуттар сөбүлээн кэтэр таҥастара. Бу маннык тириинэн тигэн бараннар туара бытахай тириини дэлби сирийэн тигэллэр. Куобах баттаҕа, тииҥ баттаҕа, бөҕө оһоҕунан тигэллэр эбит. Уонна оннук гынан бараннар бу маннык тимэхтээн баран үтүлүк иһинэн кэтэ сылдьаллар. Ону бултуу сылдьаннар туохтарын эҥин көрөр кэмнэригэр үтүлүктэрин ылан иилинэн кэбиһэллэр. Билэхчилэрэ курдук көхсүгэр сылдьар, туһахтарын тааҕы-таах ханнык баҕара тымныыга көрөр кыахтаахтар. Бу наһаа үчүгэйдик толкуйдаммыт таҥас. Онтон бу ыты түлүктэр көрүҥнэрэ буоллаҕына бу уостаах бар буолар, бу уоһа уох. Бу буоллаҕына ытыһа буоллаҕына били туттарга бу сарыыннан үчүгэй гына сарыыннан тигэллэр уонна көҕүс өттө бу ыт буолар. Иһин буоллаҕына өссө сылаас буолун диэннэр бу куобах истээн биэрэллэр. Бу биир иһигэр куобах тириитин имитэннэр, бу сириэннэр. Бу маны хирийэллэр хөп. Ол хирийэллэр эмиэ бэйэтэ быраабылалаах. Олох үчүгэй иистэнньэҥнэр били буочардара наһаа үчүгэй буолар. Ону бэстилиэнэй лоскуй хаалыар дылы хириллибитинэн бу түү уонча сыл барар. Били хириллэн баран квадрат курдук буоллахтара дии. Ол бэстилиэнэй лоскуйга тыыннаах илдьэр. Бу үтүлүк үйэлээх буолар. Ону биирдэ баран эттэххэ куобах курдук кэбирэххэ түүһүөх буоллаа дии. Ол гынан баран бу маны кирийдэхтэринэ наһаа бөҕөргүүр эбит.